Кинен күндү керачилер бүгүнгү бери битигер ытачы мен астроскрыбыкина онна оператор карсыган бурнаша боламыт. Бу Сахаровтар жекергенге ылжытты келебет. Санатан аттакка атыржа хайгар бу ыл тергенин көрбөппүт, ухул буппут. Онна чолан аттакка Марианна ыл ете бетин элитнен оңорбут туппут оңоктарын шашлыктыр зонатын курятнигин песочнигин бартын көрбөппүт. Онтон бүгүнгү бери битигер биге кини жетин хегер бар мебеллерин бете хайда оңорбутун көрөхпүт. Верандатыттан сагалан. Тя, эсе биде бисек кайын. Көрәтчелері күтті, үте күнінен. Үте күнінен. Мен атым Марианна Захарова, көрік колоры бұд, кіргәннәқ пен, үз оғылық бұд. Маған бұд жебетігер бігеге 2-ші 11 ғылаққа келбіп біт. Олар тұттамыд бәуіт күспірінен келбіп біт. Тұттамыд келбіп біт. Онына бұд жей ихнаға мебелі тұттартар әлбеден, бәуіт әлбетінен оңыра бұдын хөвілі бұд, жолан мас оңықтары ордыра бұд. Онына бұл ұрыққы тұттылы бұд маллары халлары хаңардан берәлі хөвілі бұд. Сәп, қандық істері тұтуға қатай? Олыған конкретно, олыған бір стилім хоқ, қарғам түгі хөвілі көрбетін сүрағым хөвілі әйбетінен оңыра бұд. Тәрі білген көрек қайын, көрәтшілерге көрдерек қайын бұл бігеге веранды егер керен тұра бұд. Бұл люстраны әме бардың бәйті оңыр бұд көрек қайын. Бұл люстраны кәргенім қасты халлағы тағал бұда. Оны болланы біле тұйға қатары дойды бұдды, мен дойды бұдды. Оны ол маған біле қап бұдмас болға де. Оны бұл отынан хейтәмед, растанмыд, темірінен біле аламыд. Бұл маңдық люстран орында қар бұд еккен. Оны бұл маңдық бұлыргы стиллағы, бұлыргы сыйы, оны бұлыргы біле анығы ғынан баран бұлыргылы стиллағы лампалары елбіп бет. Тәрі, онты бос тол? Бос толы, мен бұл ұрыққы темір атаққа төттәк қаптағынлары әме отынан едан баран растауып бұд. Растан баран бұл маған красқынан ұтам баран бұн тұқ енші қайтар әпкінен ұттық қынан бұл маңынық маңқайын ғырдан жөбәйтік структурада барды көстен келер. Оны лағынан ұтан біле енші айбәтінден лағынан ұтан көбе еған, акрилуай лағын. Құты ұсталырғы неген ұтшығына үксін бартын бәғі тұңырғаты бітте? Ағыр ұстал бұдан бәуі тұңырғы бұд. Білім керен көрек бұд. Тәрі көрек бұд. Көрекшілер көрен көбейін айтыларғытын білімнен. Бұ ме консул бәме бәлер оңыр бұдтар. Бұны қайда қоңын бұкін көсейін? Бұ мастер қалағынан оңыр бұдым. Бұ болағына бұлырғы әтін әрге аң. Ол әрге аңға масығын бұрағар бұнен ол қөбілі бұл маңыр кірпетші көрдік бол бұды. Әме бұл бір стиллағы болдың емін бардың отынан хейдан баран, растан баран лағынан ұтан көсіп біт. Оны балар аты бұл қаптағын, бұрус, үккердігер бар рейкаларынан бұл маңыр полкаларын оңыртылау бұды. Оны бұл үрдігер бұрыс той қаптағын, бұл үрдің түгінен ұғап батағым бәйтінен тұрар, бәйтінен қалан тұрар. Ол үрдігер бұл әбәм Әпті жәйгер керебітті. Әйтіларғытын қайарын, сұрыярын, ватсапқа. Бұл жәйбіт егер кейді біт, көрін көбе қайын бұл тұқ құхой, ұтан құхын құскүн, қайдақ аңардан оңыр бүккүн, онына қайдақ оңыр бүккүді бұл патологын. Бұл верандаттың бе аразы залды керебіт, бұл столовай зона, онына зал лестница керелеспіт бар. Бұл маңы болғаны бейіне потолок бұд гипсокартон, ұртотың болғаны вагонканың ұғыр бұд. Бұл бәйтін ғанағы ұрып күмоданың болғайды, оны ұларып батақ бұд ол көддік тұрар, жөйдік тұрар дейік көддік. Істенілер бұд бұрус, бұл ғинаға бұд размера ағыстығаны әтті, бұрухынан оны бұл күхінеттің вагонканың бүрі бүппіт. Онтың мостағатын қайдақ? Мостағы болғаны қара мосталақ, өтепленнай, полистирол, үрбі антиметр, оны сүту қара бар, үшеді көл бәппін, оны вагонқына, ламинатынан тәлгеп өппіт, ламинатынан тәлгеп өппіт, оны бұқара қолырдақ боламыд ковролин тәлген әдірі ұтпаға. Бұл ковролин сыласқа төтшігі, әті білі сылағы берерім болады бейтін? Қығын. Қығын деген әтәлге пеппет, әрі ғылас болдың қарақолар көден онтон. Хайындал баты бұд, жүгей. Пресос бұтейін үші болын ұлғандық түгі әрі көрбәппет, мой үші дейді бұд, нормальный барда жүгей.
Чабу же тугун дизайнын тугунан эме кепсетекпит. Чабу остолу нахажугай хедеребай оңхула остолу чуэттик көрдүрүк кайын. Аны кепсиген? Ага, бу боллана 2016 жылдан миштайдан, миштайдан, ханан-ханан баран. Были икитенче балтара халы бу оңрып бүткерген менен. Бу мас пилларынын раз диаметрдар. Бу холугура 5 үт та бар. Тебарта дух көстөрүнөн мындык 3 сантиметрден эрбеттерим мит бевит эпоксидный смоланы кутамыт оңрып бүт. Ага. Ханна көрөн оңрып бүт. Бу YouTube-ка көрбүтүм. Икитенче 16 халыкка онна халы бу хамиштай давдым. Эспер, он на олух бутугар киллер бит, ага. Тэхэр он хол оңар бут. Ага. Ухында боллар атак наши дүкөстерде? Атак ухына 2 метр, манна спокойна ондан така кихи батар. Ага, 12 инки спокойна олурур. Ондан атаган? Атаган боллана манна мастерга заказтан, темирден заказтан оңтур бут. Оларды сирейн иккен оңырдугут, онна атаган мастерга оңырдугут. Ага. Антан олопостор? Олопостор ат тухт олопостор, магазин олопостора. Оно кеннер мандык маган өңнөктөр деп бу полностью тем. Эти көрдүк. Оно били бу атагар булганы басса барыстан дем мен бу карынын краскалабытым. Онно бу мандыктан бардын маганын краскатынан баран бу арынан хоппутум. Мхм. Арынан хоппутум. Бу икки лопого халлар бутум. Бу бөттүгөр кухнем өттүгөр туттарга ары хирдик булага жетти. Олен оно пара болгон калдым дем мен икки лопого бетнеңден калдар бутум. Мхм. Сәп, чә онтан бу кухняган кепсеген да? Бу люстраны кепсек кайын. Ага. Бияха бу потолок бут авальный ди, улеген бие остол бут аме авальный. Онна бу люстран ор бутын бе аме ме бұлнанник авальный остол ор дюгер. Бу боллана бұрыстой мастан мебельный щит, раскладкалар, оно клейге олардан бараммын, бөгі болдын демен тұхағыла ауыдым, бардын, клейден бараммын. Онна бу эрге люстра хрусталын алынмын темин мандык тохоңор бутум. Хас аха, оңор бутум. Ол мандык тохтак бу мандык авыт ари аллара түһөн хеп, оны үһәт ардык бутун хеп. Ол запастак. Аллара түһәр тахса. Аха, ол түгүн сыпышкатын аллара ухатан бердак мен ари аллара бу мандык хадлыгын түһөн хеп. Тохпут, люстра бут. Аха, ари остол көчүгө хан берер. Аха. Оны сабу эме маны ме бэн оңордун да? Маны ме бэн. Ага, эти тугун светильнигин бэн оңорбутум. Эти ки светильниктары барытын. Эти картына лары рамаларын бэн оңорбутум. Те онна бу тугун эме бу манан бу заказтан оңорбут. Бу каркахан. Мастерга заказтан оңорбутум. Бу боллана бэс туга. Аны гылы така слэп тевик кутупли живой край дах мандык. Хевекки подставката. Булла аны люстравар були барыстын демен маннык тух. Эми бу маннык раскладкаларынын. Светильник оңорон бербитин маннык подсветка куттук. Антан светильнигин кайдагай холбонмогону бу аларат бу тога хигереме лампалак да? Бу маннык сыртыр. Ага, онтон булла аны бу хебеккелер кыхын карыңа багай эмен демен хебеккелерге бу маннык эми бурстой плафоннар атланалар ди. Агаяка кубайда. Олонна бу маанан бу тугоңор бутум төкөнүк основа. Онна мен мындай карьер мен тесе унан туттарамын. Бу мындай подсветка оңор бутум. Онна бу таган искусственный хабиддагынан кергетен берди. Ага, искусственный сибирдага каябытым. Илен кесиптим. Атта бу сибеккелерин тугун атаган эме мастерга оңтур бутум. Ага, мастерга оңтур бутум. Бастан бу мантыгатын оңтур бутум. Онтон тух себеккелери урам барамын подсветка надо беттен мен дополнительно буманан каямын оңтурам бербитим бумана. Чө бу картына араматын оңорбукун эме кепсиген маны чугатын көрдүрөк кайнар бу наха чугай текстуралах. Бу буллана картон. Бу картону буллана тугунан шпаклёвканан хыбабутум. Онна зубочистканан мандык олохманык аха кайтардым мандык алан катарын кесипитим. Олон оламын шпаклёв тугунан каппытын кайнар шпателинан острый токторун растан барамын коричневый краскадан краскалабытым. Онна бу текстура тегөнүн демин кардык бу көмүс көмүс эңе эбен берип эбен бербитим.
Текстура тоже идет каким-то деми. Ага. Чекаран ке бихим бу нахачу гей, маннек кихи бейтон урдогона, маннек олус керек стюлях, картына, рамалар нонгору кысапеби, татта бен уркатан хананда? Онтан... Ух! Уркатан хан максимум ганан барам, вле... Оғылар бар, оларар бар, қадяра илим кахия, неген кейдан бар бата. Тугары ганы хпам бағар бутан, тем боли жахана джей оларан джей куттук. Ага. Олен... Тон оңырорга ханам мупбэвит. Тогда у нас был салг, какие тесты ахти джебит? Ага. Кирилехи, когда он тут? Кирилех спит пьяня простой. Ага, старый, то нам были, манан костюм турбатан ден бы, бетут там вагон канан манак. Брюенка спит. Он на ари туру рухогосе, то годем были, шудук были, хатавати отдых пить на тот танду, хайдах дах той девку. Ари туру рухогосе, но олиен манак. Кованный только закастырга, она мопит, ага. Он только вот он, жугей, оголдар тут уголдар, он его шехам сават, ага. Маннами оголдар халтари батыннар ден ковролинынан, тельгай пит бардын. А так, бу барта мас те? Бу барта мас, ага. Ага, жугей, де олыс жугей. Хэп, он то бу камины? Бу камины, бу амбастыкы улевит болар, кэгэр менян. Бу буллана гипсокартон. Бұманнық темір тас полкалардақ, бұманнық портал күрдік болады, манна оланы бейгі неке, бия камин оңырық бұдым мағарауды. Бастан бұманна бейгі телевизорға экран күрдік оңырық бұд. Онтон ол онны әбәмет бұл камин, полкалар дейік күрдік. Бұл полкатын, каминын, бартын бүйс бүтінне бартын бәғат оңырық бұд. Деман чуга хатан көрдірек қайын, оны бұл камиңын көрдіріғын да туғынан оңырдын? Бұрыстой облицовочный плиткалар біле тас үлі кене, же фасадын кене. Оны туғынан ұттын? Оттын біле, ой туғынан дұхып отоған мұжы бәйті маңын краскалақ құрдік. Оны клейгі олардан қасып біле, плитка клейгір. Плиточный клей. Аға чуга иде. Бұл олық ұлыған бағай камин болан көстір. Телевизор кенде ме тоқтақ, мастақ? Ага, ага. Телевизор кенде маскалар дұп, экран көрдік. Отын түхе, мұндық әдбақ материал барар әбіте, мұны бі кейбе етің ұрырғар? Оты бі, бұ дебетін қая бұд, бұ апшивкала бұд, кепсі картон бұд, табақтырна, неген ұрыпты. Ага. Тәрі күнді көрәтшілер білген бігеге рекламаға тұқ-тұқ бұд, күлгіс рекламаға ол көніне мен салғы көрін еқ бұд. Оның қадері бұл маңы көрдірім кеу еқ қайын. Күнді көрәтшілер бұл бігеге жейбіт, үкісті әгер тағысты бұд. Манна ме бейте оңыр бұд ме біле олыс әлбі, құны білген бейте қыры-қырылан кепсен ағылыға. Бұл екесі тәспетігер зал бұд, бұл манна бұл диваны, бастықы диван мұд тұрар. Габиленова, оны біле әргердағази, хүрбі ғыл тұқары, оны бұл аны бұрығықпын ағырай бұды, онына ұламын барсын, ұған барамын саңаттан апшивкаламын реставрациялан кәспеті. Бұл полкалық бұллағына мұрстой ұлды ұспы, мебел түгі. Мебел тобы құттан ең қал бұд тұқтар. Оны оламын бұл әкі көжінің бүрген барамын, бұл маңды гозиктарының декоративный тұғығыларынан тұғығылан көспеді. Отын тұғы бұл маңды көжінің бүрген? Оты әрі оригинальный болдың ден, обычный краска бол бадың ден. Онтын бұл маңды көжінің шифонер түгі. Оны тері баттан баран кетінде маңдық түгі құрдық. Арылар? Арылар оны маңы ұғарға түгі болын. Қомоттығаны болар бұллағы дей? Местақ ранейіне құрдық болар. Бұл маңдық әмемі барда бір стилі ағыс болар. Бұл маңдық ұлығыра бұл зеркалы ұны әме бәйім ұңыр бұдым. Әме етіндік жа метадынан. Оны ол рабочай зона бар. Бұл маңым бұл қылыбыра туғынан ғоздиктарынан, тоғаларынан еттілердің бұл идеяді қанта бұқыны? Бұл маңы бәйім қадары. Бұл қандық жегіне интернетке бейдемет алғас көріне астақпынан түкөбін өрбайтық көйді бұл. Наға ұндық үтікті ғат ауаппын. Үтікті бүнгінден барады. Бәйін тоғықтан келерін берам.
Улин барда мана бир стилла хаос, барда бир тенгне энгнер. Антон бо сиркеле аларат тугар бар сиденье не? Бо була нам атан мастер он бута. Он ол остол ми маннык туна на ол на етинде? Ага, остол деме бо тугух барда. Эми эка кожа. Эка кожа, эми он них же гвоздик таранан маннык. Ну, ходор гэнгэн чугэй. Соторга дағаны, тотарга хабарга дағаны үшігей бағай бит. Оларда маннык бүриерін үшігей дианадын де? Атын меха шүгей. Меха шүгей. Сәп аттын керачилер метус күтор тұханы қатын сәп, маннык эко кожынан, туынан көрзамынан де, бүриен кебе қатын сәп. Сәп аттын бұ манна қас қос барай? Манна екке ұтыер қос. Це усе тут ярко. Ага. Пока ми на мастерської куди пар, беви тут ярко, спотом на киспу тут ярко. На киспу тут ярко, бар, а ми дух куди рух вимара. Дух реставрірований тухтар, мебеллер, орко мебеллерам барзан бу ламан, краскалам барзан, раскладка клейдам мен арзан хатам бірбітим. Он был остолом, а мне столешница тут улардан, а мне важно краскалам делать кудук. Он вагонка тохторна, книга тиен, уройдур хакидаренин, урарагарбан полкомарам бирбит. Нашвите. Бетугар букамоттурар, букамот полан, а мне книг же техника нан оголубда, бо инне сирея, а мне тох раскладка нан брюллен турар. Що бай аныглы көстюлях болан тақсара біттен тұн қандық краскан тұттағаны? Ата мебеліне краскаларынан манына көрікке атланар. Анықтар әлбәқтер білген талар өбірді әлбәқте өкіттік. Онына тұқ, ғаппа ден масланы арын хөбілән тұттауын. Ғаппа ден? Ғаппа ден? Он на бу орану кадорих помагарав, бу бастика орану хеп, бастика үлемде өкіттік. Он на бу тұқ. Место хранения лах буманнык. Арылдар. Егер мал уроққа хэп, мен бардым бейін оңырдым. Жүкка бардым. Бардым бейім оңырбудым. Атын буманнык мал оңырғыр, амыстан оңырғыр түйгір ханды. Аты ғырхан бұлады. Кейін ұстырыста бақын. Шлифов қалдырды ғанылғанны күліғада бақын бұлады. Антан кейді қайлық онтын толдон тұр баққа білі. Хатанның да хатаммадың оңырын еңен. Отчаға бейді опыт кәлір бұлады. Антан ете шлифов қалдырға ұстыр-ұстырға ұсынан қайды оңырғы қантан өрені? Кәргенім тұтынан жарықтынар. Кәргенім өретер бұлады. Ото на белегин интернет сетиме е интернет уедуен ки антон на гонок уренер енерди? Антон на гонок уренер енерди. Ти антон белегин, он на сё алара тутюгар беге тох көрбөтө бітте? Оғыз толын, аха. Он алара тюхан көрдірі қай. Он на сё беребет бітуйте беге. Бо Марианна, үші бай морозильник, корзина тұттан. Таңыз ұғар, сәйкей ұғар корзинаның қайдың орырын көрдері оға, кепсияға. Бұл столы көрдері өкпен мағарауын. Бұл оланы үсіллағы толыған ол бар оңыр бұдым. Бұл оларын өртерге, әңенден. Бұл мантығы бұл фанера, қарқаға фанера. Атақтарым бәйім өсі олағана тұқпудың тарцовашынайында ғана тұқпудың оғардағаны илебінен әрбән оңыр бұдым. Онына бұл олағана ылдығыз бұл табақ тұра. Специалі мен тұғдағаны маңын атлас патағым. Барта бар тұқтарынан оңырыр бұны өбілуін. Табақ бәқ материалы? Бар материалдары. Оғаннық білі ұрыс көтір баққа, қая баққа дейбі көптік. Отан бұ таға тұқта ме дермантин? Хоқ дермантин ол батақ, бұл оланы самаклей үші. Пленка. Самаклей үші, пленка. Маннық бұл маққа танытлас бұдым. Бұл маннық ола бірі кенегілер бейт. Наға жөйде. Бұл маннық жәбір ерген ол қабілері біккенде, сүйергі ғатырғы дағаны шы бай бұғылақты көрдіққа. Оны бұл әме керейілі бар? Бұл әме хәбеске керейілі. Хәбеске бұл кеті үже реставрациялына дейік. Бұл әме әкі көжінің оңыр бұдым, оны оғылыр, қаралар, ұтыралар еген. Бұл әнің барзың күдігдің әлжетанынар қайауыттарын Жоғына бұл маңды қымнағы, сонына білі ұтыраннар қаябап болақтырады көстөйтім.
антивандальный, блин, материал. Я бы манак не манал мне тут кутан хабит, крачилер. Тя он все тугу кадрекон хаби. Бега. Перехушка, барахдих потен саб. Во, вот так сам барбатан ден. Крюте. Бывало она, бы истинер масина, благо чугунный станина. Бывало была она столешница, тен беге тухто на морпт. Лафет маста. Лафет маха, карганем манак эрбинен. Бензопила, она гамбаспута, она, блин, ангардам барамут, рисмустам барамут, шлифовка, он, масло лангас. Масло ланга, вы стыдите? Он там был атагана, мне мастер гамбаспута, он тордут, это мирди? Атага была на бухотовой, блин, тух, блин, швейная машинка, атага. Беттюгар была на выманнак банкет, который? Бывало она имеет брусоктор, он обрезок вагон колортан, он работал на мене, я могу будем, там он не вергелер бит, ветлюктор бит, ага. Бывало ларде, ага. Кирехер бит, бывало на бу люстрана бывало она эрге вентилятор там он работал. Вентилятор, который мы можем, вентилятор бы также нанкал бы да, он и кинен хил, он брахпака, ага, дебута, он тон бирю тягун, лан, который мы можем краскалан. Какая краска вам подойдешь? Баллончик краскалан, баллончик краскалан, краскалан, кайсепи. Золотистая краска на где? Он на бу вешалка на мебе, я могу буду. Вовла на то. Мебельный щит, эко-кожа, он ол үрдігер эти морозильник дуга, лухан корзинка тынан эти не корзинка оның кәсіпті. Леген оны көрдіра бітті көрәчілерге, бері біт бітіре чуға хаады, көрдірін кебейек қайын қайды қоңғыларын. Бияға тоқ материал надатын тәбілеген, ұртылан көрдірі қайын. Бұл қара морозильник корзинкалары бұл, маңнық жүбіттара. Повара, помню, когда поларди, мне бы ехало время, а мне уходно раскотором армары были, бар доктор был нам штора вот туга, обрезактора, во штора обрезактора нам бы манник, он на сантиметр бы хам барам, он бы бюремен, тиганка спитим, истинер масина, ага, он только вон был лагана, во корзинка курдук манник, плетиго нам ман термоклей нан хайвен. Иген нәрәбін бартын. Сөп, олады бұл маңдық бияға, бұл қас сантиметрі? Бұл ланы примерно 3 сантиметр болар. Бұл 10 сантиметр даға бұған барам, бүк тұтам маңдық сыйылы батын дену білімнейбін бартын. Онтан, егер ұлан бұл маңдық клейден көп ебін, бұл әрі аккуратнайды көңінден, онна түгеға рәме бұл маңдық. Бу маннык каркастақты болан бөға таға болаға дей? Бу маннык корзинка хаджар-хаджар кейхі түгудағаны ұқпатты кейін барда қайығаға ұлған болан хаққыран түйен қалар дей. Олейін бу маннык тұқы, тұқы дауды. Маннык кіні қайып әбіттен мен. Маннык тұғаға тағары қайып әбіт. Бу қолы бұра Марианна бәдің штоуратын тұвақтұрыттан кірен оңыртылы Әйгеме анық атын материалтын әме оңырын? Атын материалтын оңырыққа әп, жұтовай бұттын әме жөйбә әтікті болды әді, көстейті жөйбә ғай болды әді. Оланың ұның оңырық құдын әп. Онтын, жәрі, бұ тұқ бар де, қарақ бар бірақ алында. Бұ тұл? Бұ болағына, ұрар тұқ бұт бітікке өт, ұрыт маңнық темір подставкаға тұр бұда. Оны біле ол бұд күрәден, аға, тоқты-тоқ ең боларды. Оны бір күн бұқылы лесмінсі біле түгі. Аға, біле үктенер әрі. Оны тобағыттан бұл каркас оңырым бұрымын. Оны полкалардан бір бұд. Оны кыстакан тұрар. Оны олар күрә болуынлар бақа витаминлер еген ұрбап бұд. Тәрі, бейхі күрәтшілер әйеқі едіттерділер. Әттен ұйдалар верандағы бар күрдің лампалар қанына атыланалары. Әлікон мағаған тамын бұды. Мағаның оңырыр сыналақ бұдақта масыңынты ғыран әрді. Ата мен, конечно, масыңынты ғырақан өлен бір де табақ маға барық баппын, бардан тұхаға тағарағатығын тұттығыт мастар бұдыттан. Марианны тұқ иделі ағай.
Мен бәйім медик бұн. Сәф, алыс интерейнеде. Мас олақан ұстолан хастық сатамы тағай дейбіттер, Марияны мебел оңырғы сақасылы ғық. Толкүйдақ бастың нақа хайқы дені ең. Мақтал. Олақан мақтал. Беға бұ бейдебіттереме нәжігі оңықтырын көтір бүккері еға мақтал болаға де? Көтір олақан мақтал. Сәф, че бұ көрін көбе қайын маннық баратын бәйті оңыр бұд, оғын кергенін күтті. Остолуын, люстратын, үші байдық. Өстедағыны бұлан әлбіқ. Үнтін өстедағыны фантазия бар. Оны маны ұрық бұдей. Тәтті ғаңа ғағалашыларға түгі қайыны, білейіне? Үнтін маған үйе әппетім күрдік қатанның да. Қатанның да қатанмады. Меғы мен қатанмайды қолы ұра. Турар бәңкі бейіғайын, сүйер бәңкі бейіғайын. Тәрі күндік үрәчілер көрек қадер.